الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، añár adoror Ruáingga musolman bái boináin ókkol, ekkána gorí tosowur gorí sai de, zettót mazé Romzan Córifor foóila raitot mazé asmanot mazé san dahá giyé, toi héttot mazé añárar dilot mazé ekkána ajib kúci ar etminanor kaifiyot lami aiccé. Añára zani de, añárar sámne eén ekkán borkotwala mac aái foóñiccé de, ziyánot mazé rahámot nazel ó, guná ókkolóre maf gorá za, ar bonda nizor Robor loiyóre aró hañsé ó. Fítin aste aste din ókkol guzori zargói. Mocgúl din, lamba wokto, wácca de tiraicca. Híyar baade yó añára 30 ruzaré raikkí. Raitta óra noónor baujud yó tarabir nomásoré foijjí. Honó zagat mazé thoóin, honó zagat mazé terfal. Fítin honó honó woktot mazé surotehal sokto hóraf ónor baujud yó añára Allah Taalar bondogi ar dui hátoré tulí duaré goijjí. Kiyólla buli hoilé añára zani de e tokolif iín honó woktót behár nozaibóu. Iínor bodola Allah Robbul Alamin nize ata goríbou. Lekin ehón hé Romzan gán ruksót ói zargói. Ar híyan ruksót ónor sañte sañte aiyér arekkán kúci, Idul Fitoror din. Ehón hotá óilde, Id hoóde híyan asólor mazé ki? Añárar bútottún boóut manúic ókkole buzé de, Id mani sirif noiya hoór, bála hána ar kúci háñci. Háñ, iín ó Idor hissá ókkol. Lekin uggúa muúmenor nozdik Idor asól maána yíattún aró bicí gehrai. Zendilla niki Allah Taalaye Kurane Pakot mazé formadde, "ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون." Táke tuáñra ruzar gontiré fura goró, ar Allah Taalar boçairé boyan goró, ó hédayotor uore ziyán niki híbaye tuáñraré ata goijjé, táke tuáñra zenó cúkur guzar óizogói. Yáni Id hoóde híyan hákikotor mazé gunáttú maf ónor kúcóbori ar Allah Taalar hañsé cúkuriya adai goríbar din. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam yó ercad formaiyé de, ruzadar ókkololla buli diyán kúci. Ekkán óiye de iftaror wokto, ar ekkán óiye de nizor Robor sáñte mulakat ónor wokto. Solfe salihin ókkole Idoré muktalif andazor mazé dekíto. Zendilla niki Hozorot Ali karramallahu wajhuye formadde, Id ubálla noó zibáye niki noiya hoór finde, bolke Id hoóde híyan ubálla buli zibár niki ebadotoré kobul gorá giyé. Héndilla Hasan Bosori rahimahullaye formadde, ze dingánot mazé niki Allah Taalar naformani gorá noza, hé dingán óilde asól Idor din. Idor dinor kissú cúndor amol, ziín niki Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame añáráre cíkaiyé. Ek lomborot mazé Idgát zaibar age age sodkaye fitiraré adai gorón, táke gorib ókkole zenó Idor kúcir mazé córik óit fare. Dui lomborot mazé saf sutóra ón ar bála hoór fidón. Tin lomborot mazé tokbir hoón, yáni الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Sair lomborot mazé Idor nomásoré adai gorón, ziyán niki musolman ókkol ek ónor alamot. Ar fañs lomborot mazé ek báiye arek báiyolla dua gorón, تقبل الله منا ومنكم. Allah Taalaye añára ar onorár amoloré kobul gorouk. Amin. Ehón hotá óilde, Idor baade añára ki goríyum? Adoror bái boináin ókkol, uggúa muúmenor ebadot sirif Romzan foijjonto mehedud noó. Romzan hótom ónor motolob yían noó de ki buli hoilé añárar ebadot ó hótom ói giyé goi. Hétolla buli Islame añáráre aró ekkán cúndor ar fozilotwala amolor torgib de, ziyán óilde niki Cawal macór sóuwa ruza. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ercad formaiyé de, من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. Ze niki Romzan Córifor ruzaré raikké, fítin híyar baade Cawal macóttuno sóuwa ruza raikké, tóile guyá ke híbe fura bosóror ruzaré raikké. Ulamaye keram ókkole e hádis ibáre wozahat goríyoré formadde, Islamot mazé ekkán nekir bodola homse hom 10 gunná diya za. E usul yían Kurane Pakot mazé yó boyan gorá giyé. Zendilla niki, من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Ze niki ekkán neki goríbou híbare híndilla 10cán nekir suwab diya zaibou. Hétolla bóli zodi Romzan Córifor 30 ruzare 10 gunna gorá za, tóile ódde 300. Ar zodi Cáwal macór sówa ruzare 10 gunna gorá za, tóile ódde 60. Yáni beggúlun miliyóre 360, ziín niki fura ek bosóror borabor. Romzan Córife añáráre dhoóñr ekkán sebok de, ziyán niki añára ruza rakíyoré sára din bukar de tiracor dukóre boddac gorí. Honó woktót mazé jisim óran ói zagói, ar honó woktót mazé dil ó komzur ói zagói. Lekin añára zani de, e tokolifor baade asé iftar ar Idor kúci. Belkúl híndilla uggúa muúminor zindigit mazé yó becá-becí emtahán ókkol aiyé. Honó woktót mazé goribi, honó woktót mazé zulúm, honó honó woktót mazé górbari hárai donor duk. Aijja añára Ruáingga musolman ókkol eén uggúa sokto emtahánottú guzoridde, zibá niki nizor górbari cúçi diyóre bosóror baade bosór muhájer zindigiré guzarir. Lekin yad raká foribó de, Allah taalaye bondar honó mehénnotoré zaye óito node. Zodi añára e muckil zindigit mazé yó nizor imanoré mozbutir sáñte dóri táki, zodi añára nomás, ruza ar Allah taalar ahkam ókkolor uore amol gorí, zodi añára muhájer zindigir tokaza ókkoloré Kuran ar hádisor rucnir mazé fura gorí, zodi añára sobor gorí ar Allah taalar uore bórusa gorí, tóile incá Allah, Allah taalaye añárálla bóli yó nejator dorozaré kúli dibó. Duniyar mazé yó añára azadir mozaré cóki faijjúm, ar akérator mazé yó asé hámicálla kúci ar cánti. Zendilla niki Allah taalaye Kurane pakot mazé formadde, "إن مع العسر يسرا", becók hár muckilor sáñte asani mojud asé. Ya Allah, tuñí añárar nomás, ruza ar duaré kobul goró. Ya Ilahi, tuñí Ruáingga musolman ókkolor zindigittún tokoliforé dur gorí do. Ar amon adde cánti, izzotoré ata goró. Ar añáráre yó Idor hákiki kúciré nosib formó. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.